Tiprasa rok dopha bai dopha da nanglai tonglai sinai jung bufuru khasi sinai haike jung Tiprasa bai Tiprasa dopha kaisa nanglai tonglai khe kubuni dopha rok aram nangjaknai bongni samung no jung klaisa khe rima haise wngthang sinai amono jung mawansuk lainai haike nung Reang ang de burma Jamatia hinyai samung hamya khainai no joto hoda miliwi no krak majra relaioi chini Tiprasa joto miliwi jung Thansa kai ma tonglainai samung hamya khainale bo jesa dopha panang tongthung bo hamyale hamya na hamya amoni bagni sungbo wansuk tai social media ro nainai di tabo omo mamang se ungtonglai shu Tiprasa dopha bai Tiprasa wala lainani kok banglainani post kasar lai a tolawo comment hamya khalai kok banglainani kubuni dopha rok chino omorong no nai busung muni tong norok khadashi Bangladesh ni Tiprasa rok taisa Thansa tongo tai Tripura ni Tiprasa rok no borok kisa surumung na har tongo relation no tebo kaham khlanya bagi hingke ching yango amsaka hamya khai phunugi tongha kai borok tamo surumung tlangnai chini haike dopha bai dopha walalai di politics thunglai bulailai di walalai di hinida borok surung tlangnai chinyangni amono sungcharo joto Tiprasa tongnai rokna ang koini musungo adike dopha bai dopha ta walalai di kubuni dopha rok amtengya jotono Thansa kai tonglaio jungbo borok no naiye sikiwi chini dopha no bahike kahamke Thansa kai tuwi bahike hamkraini lamao tuwiman amse chung mawansuk lainai norok omo wansuk idanai chini Tiprasa rokni lama hamya ma poriya Tiprasa amchai gori tongo hasuk hatai ajagani borok pori nangha ka lama hamyani bagi thangmaya tui ro kaham kai maninya tuisane tui moila soila amno no nungi ma tongjago ru rokungo hospital logot langmaya lama hamyani bagi amrong no khai tani bagi wanchuge Tiprasa rok amono sao Tiprasa bai Tiprasa tawalaladi kwbangma chini Tiprasa gori rok tongo borong bagi help khadi chung Tiprasa bai Tiprasa walai tongui kun lab kari je hamya khainai no chung joto miliwi no majra marlaini amno chini samung